Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum warahmatulláh. Añí Mastor Arkan, Arkan Times Daily News ottú aziyar Rohingya program news loiyóre aziyar dinor mazé házir óigiyí. Fura musolmanore Romadan mubarek. Bormar hókumote Rohingya hoóde koum ibáre jenosaid gorónor zoriya Bangladecór mazé 10 lákor uore Rohingya ókkol aigiyói de asé. Rohingya éinoré Bormar hókumotor torfóttu eke eke tinbar foijjonto repatriation goríbolla aái baade repatriation goríbo buli hoiyóre honó uggúa Rohingyare cántir tor loiyóre Bormar hókumote repatriation goijjé de nái. Ehónor thaimor mazé yó Bangladec loiyóre, Borma loiyóre Rohingya ókkolore repatriation goríbar niyot loiyóre mocora ókkol soledde asé. E Rohingya ókkolore Epril macor mazé kissú Rohingya ókkolore loizaibó hoódde ennánoré añára Rohingya ókkole biccác nogorí en hoiyóre Rohingyar kemfottún hoiyé de asé. Bormar hókumote Rohingya hoóde ibáre 2016, 2017 mazé nelai diyóre, Caina loiyóre, Borma loiyóre uggúa óiyore, Arkanor Rohingyar zagattún kimoti ziníc ókkol tulí tulíyore, Bormar hókumote besiyóre, Bormar hókumot toiyari óizargói buli Rohingyar torfóttun hoóidde asé. Endilla Rohingya hoóde ibá Bormar ethnity uggúa manúic ói baade Bormar hókumote 2016-17 mazé Lumiyutte Pemmui jenosaid gorónor zoriya sára duniyai dec bidecór mazé Rohingya ókkol zargói de yó asé. Ehónor thaimor mazé Bangladecór mazé rifuji bicí hálotor mazé Rohingya ókkolore repatriation goríbolla buli Borma loiyóre Bangladec loiyóre mocora goijjé de ennáno ebaror mazé yó fél zaibar asé buli kissú Rohingyar activist ókkole siyasi báfiyore hoódde asé. Kiyólla hoilé Rohingya hoóde koum ibáre Bormar hókumote citizenship or hók dene ennán guarantee dahá nozadde e hotálla buliyóre. Ódode Rohingya hoóde koum ibáre lizaiyóre repatriation cántir tor loi gorír en hoiyóre duniyar moóntun political goríyóre ódode kempor mazé lakíbo de ennáno dahá zar buli Rohingyar hotá hoiya zimmadar Ong Song Yur torfóttun midiya ókkolore riport ókkolore zanadde e mozin zana zar. Bormar hókumote Rohingya hoóde ibáre jenosaid, koum hótom jenosaid gorónor zoriya dórmo forok gorí aziya Bangladecór zobinor uore 10 lak Rohingya ókkolore Bormar hókumote besára gorí félai de ítarare Bormar hókumote repatriation goríbo de ennán cántir tor loiyóre goríbo de ennán dahá nozadde e hotálla buliyóre Rohingya ókkolottún din bodin sintat perecanir mazé forigiyói de ekkán harone nizor decót nizor Arkanor mazé hoóñtte zaiyóre cánti gorí táki fariyúm, decór hókdar hoóñtte boni faijjúm ennánor sinta loiyóre rifujir kempor mazé Rohingya ókkole bocóti zindihani bicí dukkór zindihani gorér buli Human Rights Watch ottún uddú WFP r zimmadaror torfóttun hoódde asé. Bormar hókumote Rohingyare jenosaid gorónor zoriya ICC, ICJ r kuthor mazé Rohingyar bisar dóri uddú duniyaittún cántir tor loiyóre aijó foijjonto Rohingyar bisarore hól gorí nodedde e hotálla buliyóre duniyaire ar mottaiyó Rohingyar torfóttun aros gorédde ki hoilé zoldittú zoldi Rohingyar bisargán zoldittú cántir tor loi hól goríbolla yó aros goijjé. Assalamu alaikum warahmatullah.